Ma olen nii mööduv. Kurtis tüdruk merele. Oi, mis ma teen? Sa oled igavene. Ma paistan läbi kui sina, kurtis tüdruk aknale. Oi, mis ma teen? Kõik näevad mu südant. Ma avanen kui sina, kurtis tüdruk uksele. Oi, mis ma teen? Päike astub sisse. Ma olen nii väike, kurtis tüdruk päiksele. Oi, mis ma teen? Sa oled nii suur. Ma olen nii rumal, kurtis tüdruk targale. Oi, mis ma teen? Kõik on nii targad.